Croeso nôl, rwan ta, oedd 2 botcher yn fwdist yn doedd, a dwywaith y dydd, twice a day, roedd hi'n myfyrio, meditate, a llafarganu, to chant yn doedd. Ac un diwrnod, roddodd hi wers I Ioan. Felly, oeddet ti wedi llafarganu o'r blaen? Had you chanted before? Na, ddim fel na, ddim erioed kid, never like that before, na, na. Ond nes ti fwynhau? Nes I fwynhau, oedd yn ddiddorol iawn, a teimlo y sŵn yn dirgrynu, feeling the sound vibrating fan hyn ac yn y corff. Diddorol iawn, very interesting. Gewch chi ymlacio rwan hefyd, a gwylio a gwrando ar Ioan a Dai. Nawr yn Dai, mae un diddordeb gyda ni'n gyffredin. Dwi'n gwneud Tai Chi, wedi gwneud Aikido, ac mae diddordeb gyda fi mewn Daoistiaeth, a rhywfaint mewn Buddhistiaeth hefyd. Mi wyt ti yn Fwdist, ac mae pethau gyda ti fan hyn, wyt ti'n defnyddio pan wyt ti'n llafarganu. Wyt ti eisiau? Dwi eisiau llafarganu bob dydd. Bob dydd, ie. Yn y bore? Yn y bore ac yn y noswaith. Reit, iawn. 2 waith y dydd? 2 waith y dydd. Right. Dyn ni'n llafarganu Namyo Horenge Kyo. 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 Da iawn! Mae'n amlwg fod y llafarganu yn helpu Dai I ffocysu. Mae pawb wedi sylwi ar ei chynydd yn y dosbarth. Dwi'n trio bob dydd I gweithio'n galed iawn. Dwi'n meddwl rhywbeth yn gweithio dda, achos nawr dwi'n trio I siarad yng Nghymraeg. Ddim just trio, ti'n llwyddo. Mae'r grŵp yma yn ffantastig. Dych chi'n ffrindiau agos iawn. A rydyn ni'n eisiau pob I ddysgu a mwynhau. Mae het arian dy fi. Sôn am hyfryd. Dwi'n siarad tipyn bach o Gymraeg. Gyda ti ar y teledu. Ar ôl 12 awr o wersi. 12 hours. Dyna faint ydi o. Oh, gosh. Dwi'n mor falch. Ond dwi'n siglo. Wyt na. Ti ddim yn nerfus, na. Nerfus, ond cyffroes. Am gyffroes. Dyna neis, cathartig, ynde, dwi'n siŵr. Rwan ta, nôl â ni i'r stafell ddosbarth, a sôn am gatharsis, mae Ioan yn helpu'r criw I wagio to empty ei meddyliau a'i cyrff o'r Saesneg, yn dwyt? Wel, yn aml iawn, pan ydych chi'n dysgu Cymraeg, ddim y Gymraeg ydy'r broblem, ond y Saesneg. So, ydych chi'n gallu newid eich ffordd ydych chi'n meddwl. If you can change the way you think, cael gwared o'r Saesneg, it frees you up. Cyfan dwi eisiau chi wneud nawr ydy anadlu I mewn. So fi all sat yn barod, cos mewn munud, traed yn fflat ar y llawr. Ac be dyn ni'n mynd I wneud, it's like opening the taps on a water tank, and all this Saesneg is going to drift. So put your feet on the floor, and all this Saesneg is going to mynd allan ohonoch chi. And when we've done that, we'll collect all the Cymraeg I mewn i'r bol. A wedyn byddwn ni'n mynd o gwmpas. So, we'll do that. So, okay, dyn ni'n mynd I fynd o'r top, right. Dwi'n agor y taps, yn adwch I mewn. A mas. A mewn. A mas. A mewn. A mas. A dwi'n agor
y tapiau bach ar waelod eich traed, ac mae lefel y Saesneg yn eich pen yn dod I lawr eich pen, I lawr I lefel eich llygaid, lawr eich clustiau, I lawr eich trwyn, I lawr eich ceg, I lawr eich gwddwg, I lawr eich ysgwyddau, ac I lawr eich chest, lawr eich breichiau, lawr eich bol, lawr eich coesau, I lawr eich dwylo, a mas o'ch dwylo, ac I lawr eich coesau, I lawr heibio'ch penluniau, ac I lawr, ac I lawr, lawr eich traed, mas o'ch traed, a mae Saesneg wedi mynd I mewn i'r llawr. Agorwch eich llyged, codwch lan ar eich traed, pawb lan, a dyn ni'n mynd I gasglu Cymraeg a dod fel lawr eich bol. Pawb I gasglu Cymraeg. Ac I lawr eich bol. A casglu Cymraeg. Fel lawr eich bol. Ac unwaith eto, casglu Cymraeg. Ac I lawr eich bol. Right, just cerdded o gwmpas. Siarad gyda pobl. Yn Gymraeg, mynd I fyny rhywun yn dweud, just cael sgwrs. Siarad unrhyw beth. OK, so ffwrdd chi, just cerdded o gwmpas. Pan dych chi'n ffansio? Iawn. Dwi'n mynd I... Bwythyn. Dwi'n wedi redeg y marathon and lingerie. Fantastic. Last Dim problem. Fydda I ddim yn nofio yn y pwll nofio. Na? Ond fydda I ddim yn nofio sianed. Dwi ddim yn na. Dim yn camfer, na. Dim yn camfer. Yr coes, talwch. Coes bach. Coes bach fi. Mae hi'n coes y talwch. Ar y troed ar y manal. Mae hi'n lof yn hadau. Bydda ti canu heno. Heno ar y bwysyn. Ar y bwysyn? Ar bin. Beth gallu, beth gwneud. Ble roedd ti'n byw? Dwi'n byw nawr yn Caerdydd gyda fy ngwraig a gyda dau plant. Un mab bach o enw Taliesin, ac mae Taliesin yn 8 oed, a un ferch o enw Ismay am 10 oed. Oedd hynna'n anhygol. Meithon nhw siarad Cymraeg am 20 munud. They spoke Welsh for 20 minutes. A dim Saesneg o gwbl. Dim Saesneg o gwbl. Achos dwi'n cofio gweld nhw'n dod allan ar stafell ddosbarth. I remember seeing them coming out of the classroom. Oedden nhw'n bysio, oedden nhw mor hapus a hyderus, confident, ynde? Ie,
Well, hyder, confidence, is the main thing. It's not your linguistic ability, it's sut ydych chi'n teimlo. How do you feel about siarad Cymraeg? Hanner y frwydr, half the battle. Reit wel, gobeithio bod yn gwersi ni yn helpu eich hyder chi. We hope our lessons are helping you with your confidence. Dyn ni wedi mwynhau heddiw. We've enjoyed having your company yn dydan. Fawr iawn. Welwn i chi tro nesa am fwy o hwyl o wersi cariad at iaith. Hwyl fawr.